dwi yn y shed foch, a dwi om wedi gorfod, mae yna bechod densiwn ma, mae'r prif bencampwriaethau wedi cyrraedd, a mae pawb yn gyffroes iawn ma. Dwi wedi cael cwmni rhywun arbennig iawn, Owen Morgan, o Myrddin Heritage. Ti'n iawn heddiw? Ie, iawn, diolch. Iawn, ti'n cadw'n gynnes? Odw, trial. Mae ddigon oer, ond mae'r tensiwn sydd fewn ma'n cynnesu ni. Odi. A dwi wedi drysu'n barod yma, achos mae'r pare sydd gen i gyntaf, prif bencampwriaeth y pare, a mae yna sawl par, mae yna wahanol fridiau, mae yna wahanol bwysau, a mae nhw'n cerdded ymysg i gilydd yn bod man nhw. Odyn. Rob Evans o Geredigion sydd yn beirniadu. A mae wedi bod wrthi ers spel, mae'n wedi bod allan gen fo, ond sgynna'n dal ddim syniad lle mae o'n tueddu i fynd ar y funud, Hwen. Be o ti'n meddwl? Na, i fi mae'r pit trains yn sefyll mas. Chod y seis yn nhw, a cefnau nhw mor fflat i gymaru a chod rhywbeth mwy traddodiadol. Ie. Ac yn amlwg, dyn ni'n edrych am y par i fynd i'r cigydd ydyn ni, a mae'r moch mwy yma, mae'r sy'n o'r gyfer bacwn. Ac mae'n anodd gwybod beth mae'r beirniad eisiau, ynddi? Ie. Ond rhywbeth am y chwrdd fel y butcher, y bryd Cymreig neu bryd pit train, maen nhw'n sefyll mas. Wyt ti'n delio mewn cig ac yn gwerthu lot fawr o gig efo dy gwmni. Ydy'r gen ti wahaniaeth mewn siŵr rhwng pit train, mae'r siap yn y pit train, y blas falle mwy yn y Cymraeg? Ie, fi credu mae blas mwy gyda rhywbeth sy'n tyfu'n yr afach, falle fo fwy traddodiadol, ond yn 2024 mae eisiau'r muscle yn o'r carcass yn ablu mae'r pit train sefyll mas. Yn hollol. A ti'n gwybod be, mae'r beirniad wedi scamu'n ôl yn eitha sydyn. Mae'r rhibannau gen y noddwyr. Reit te, wyt ti'n mynd i roed ben ar y bloc? Dwi'n licio'r dywediad yna. Mae yna beat trains allan, eiddo Myrddin James. Ond lle dyn ni'n mynd? Ie, wir i'r gornel. I'r pit trains mae'n mynd, hefyd. Eiddo Myrddin James o Geredigion. Mae Geredigion yn deall sydd i fagu moch. Odyn, ie. So mae'n anodd gweld lle mae'n mynd nesaf. Mae'n gymaint o foch ar ei lle yma. Lle mae'r gil wobr yn mynd i fynd sgwn i? Dwi'n gwybod. Lle mae'n mynd, mae'n anelu am y gornel eto fan hyn. Lle mae'r gil wobr yn mynd? Alla i ddim a deud ar y funud. So mae'r... 1, 3, 4. Ie, wir. A'r ail wobr, os dwi'n iawn, hefyd yn mynd i Myrddin James. Iawn, ni ddigon reit. Gil wobr i Geredigion hefyd. Mae yna gymaint o ffrindiau'n danos moch i gilydd yma, oedd yn job gweld pwy oedd bi a be yma. Ond Myrddin James felly o Geredigion yn cipio'r brif wobr a'r gil wobr efo'r pit trains. Well, look yn credu.